beautiful sunflower. Hello guys. Mag-dance magud na ka ng murag ano. An? Kung mag-dance, dili lang po eh. Mula! Saka mountain. Dui-o. Hinana. Kirahan monkey ug banana. Magpabugnaw. Bugnaw. Hello! Hello vlog! Nagsakay mig horse. Sakyan ko niya. Nagpretend ko na horse. Oh my God! Hi guys! Welcome to my vlog again! Naadili on may mga noodles. Nako sa Mount Apo-Blue. Nana po diri ang cashier. Wow! Yeah, so guys, follow me. Haligo ta. What's your account name? Nag-ulam pa yun guys. Your eyes! Open your eyes! Na sila ifila. Oh, garden! Garden, bantay, mataga kainuhang mga phone. Ganahan ka sa mountain. Opo! Opo! So, kami sa Mount Apo-Blue. Ali, mag-swing tayo guys. Pero wala sa... Nag-una ako guys sa swing. Kaya ko ang sister. Dugay. So, lalabantayan lang ko ha. Ano, din kay gawa kalinggo. So guys, nan ko nag-swing. So, wait sa. Pero guys, ako ang lolo. Mani. Asa ka? Mountain! Sir, ay, tulong mo. Ha? Pose. Dili ka malo ka tita. Hello guys, it's time for Ate. Picture. Hello guys, so it's time for my turn. Dito ka sa kong likod na. Subscribe to Yin Yin's vlog video.